kepala, wajah, dan pipi mereka menjadi sasaran. Cinta dan keserakahan menggelapkan nurani. Tidak peduli siapapun yang akan menjadi korban. Bagaimana kisahnya? Saya akan bahas di sini. Philip Martin Hedit dan Linda Lofton dikaruniai tiga orang anak laki-laki. Mereka bernama Philip Craig Hedit, Christopher Hedit, dan Kerry Albert Hedit. Keluarga Hedit tinggal di Kabupaten Effingham, Springfield, Barat Laut, Savannah, Georgia, Amerika Serikat. Philip Martin berprofesi sebagai pengembang real estate yang sangat terkenal di wilayah Springfield. Dengan kehidupan yang cukup terpandang, sebagai maestro bernilai jutaan dolar di bidang usahanya. Setelah cukup umur, mereka tinggal terpisah. Craig menikah dengan wanita pilihannya, namun kemudian mereka bercerai. Dalam pernikahannya, mereka dikaruniai dua orang anak. Setelah bercerai, Craig tinggal di kabin milik keluarga dekat wilayah perburuan. Sedangkan Christopher juga sudah berkeluarga, dikaruniai dua orang anak. Dan Carrie Albert Hedit, kelahiran tahun 1976, setelah lulus dari Effingham Country High School pada tahun 1994. Kemudian, dia menikah dengan kekasihnya yang dia kenal semasa sekolah di SMA. Wanita itu bernama Robin Rush. Mereka menikah pada 13 Mei tahun 1995. Dalam pernikahannya, mereka dikaruniai tiga orang anak. Kehidupan keluarga Hedit sangat bahagia tanpa kurang suatu apapun. Carrie, anak ketiga Philip, dan Linda adalah anak kesayangan. Hal itu mungkin karena mereka menjalankan bisnis yang sama sebagai pengembang komersial dan residensial. Ayah dan anak ketiganya sama-sama pebisnis yang sangat sukses. Menurut orang-orang sekitar, mereka adalah agen yang paling dihormati dan tidak egois dalam berbisnis. Dalam hubungan keluarga Hedit mereka berhubungan sangat akur dan baik. Senang menghabiskan waktu bersama keluarga, sama-sama hobi berburu, merawat kuda bersama, liburan bersama, bahkan berperahu bersama. Suatu hari, saat Kerry menginap di rumah orang tuanya pada bulan Agustus tahun 2008, tanpa disadari, ternyata di rumahnya sudah ada seseorang yang menyelinap masuk dan mengincar mereka. Perampok yang sudah ada di dalam rumah kemudian menembak penghuni rumah itu. Philip ditembak di kepalanya saat sedang tidur di kamarnya. Dia tewas di usia 59 tahun. Sementara Linda istrinya saat itu sedang berada di kamar mandi, mendengar suara senjata, awalnya dia mengira itu suara petir. Namun, setelah dia keluar dari kamar mandi, tiba-tiba meletus suara tembakan yang pelurunya mengenai pipi Linda. Saat itu Linda terjatuh dan pingsan sebentar. Dan Carrie ditembak di wajahnya saat dia sedang ada di kamar tidurnya. Dia tewas di usianya 32 tahun. Mereka ditembak dengan jarak dekat. Si perampok mengira semua orang di sana telah tewas. Namun ternyata saat itu Linda belum tewas. Dia hanya terluka parah saat Linda sadar dalam keadaan yang masih menggunakan handuk dia berusaha meraih telepon di kamarnya. Namun ternyata telepon di kamarnya telah diputus. Sehingga dia berjalan ke dapur menuju telepon yang ada di dapur rumahnya. Berjalan perlahan sambil menahan sakit. Untuk menghubungi, 911 meminta bantuan. One one. Help. What's wrong? You're shot. Where you at?

langsung datang ke rumah Hedit, yang mana Syarif di sana sangat mengenal keluarga Hedit. Linda Lofton yang terluka parah dibawa ke rumah sakit untuk menjalankan perawatan. Saat Syarif memeriksa lokasi, di lokasi itu tidak ada barang bukti, tidak ada selongsong peluru kosong yang tertinggal di lokasi, tidak juga ada sidik jari yang bukan milik keluarga sehingga hal itu membingungkan serif yang bertugas. Pada jam 5 pagi, bulan Agustus tahun 2008, petugas polisi mengetuk pintu rumah Robin untuk mengabarkan bahwa Carrie dan Philip telah dibunuh dan Linda terluka parah. Petugas polisi kemudian membawa Robin ke Memorial University Medical Center di Sapana. Dengan dibantu detektif dari kantor polisi pusat kota, para penyelidik yang turun ke lokasi Kemudian melakukan penyelidikan secara menyeluruh, dan menyelidiki satu persatu keluarga. Penyidik mencium bau gas di sekitar rumah. Penyelidik mengira hal itu pasti terjadi setelah pembunuhan, karena dengan gas sebanyak itu, jika ada sedikit saja percikan api, maka seluruh rumah akan terbakar. Diduga sepertinya pelaku akan membakar rumah itu dengan mayat-mayat di dalamnya. Tempat kejadian. Terlihat seperti perampokan, jendela pecah, dan pakaian berserakan, tapi tidak ada barang dan uang yang dicuri. Namun, ada kejanggalan yang lain, di mana pada pintu ada kunci pintu bergantung pada pintu belakang. Di bagian luar pintu, kunci itu biasanya disembunyikan di ruang penyimpanan. Karport keluarga awalnya, petugas polisi mencurigai bahwa pelakunya musuh teman bisnis. Namun setelah diselidiki lebih teliti dalam olah TKP, satu-satunya yang mengetahui tempat kunci yang biasanya disembunyikan di ruang penyimpanan di carport keluarga itu hanyalah anggota keluarga. Salah satu sheriff yang kenal dan berteman dengan Kerry, dia ingat percakapan terakhirnya dengan Kerry sebulan yang lalu bahwa dia tahu istrinya sedang selingkuh. Tapi Kerry tidak memberitahukan dengan siapa istrinya berselingkuh. Perselingkuhan menjadi petunjuk yang sangat penting. Sebulan kemudian, Linda terbangun dari komanya, namun rahangnya tertutup rapat sehingga komunikasi dengan penyelidik menjadi sulit dan lambat. Saat ditanya oleh penyelidik, Linda tidak mengenali wajah pelaku. Yang dia ingat dari sosok pelaku adalah seorang laki-laki bertubuh ramping. Kasus itu sempat menjadi misteri selama berbulan-bulan. Dan menghebohkan lokasi sekitar saat polisi menyelidiki, Craig dia mengatakan pada penyelidik bahwa salah satu senapan, sepatu bot, dan kaleng gasnya hilang telah dicuri. Sementara saat penyelidik memeriksa Robin, dia mengatakan telah berselingkuh dengan Craig. Namun, saat penyelidik mengkonfirmasikan pernyataan Robin, saat itu Craig menyangkal pengakuan dari Robin dengan mengatakan. Bahwa dia tidak akan pernah mengkhianati saudaranya seperti itu. Dengan demikian, penyelidik semakin curiga pada Craig. Telah berbohong, para penyelidik menjadi fokus memantau dan menyelidiki Robin dan Craig. Mereka berusaha menemukan barang bukti untuk menjebloskan Craig dan Robin ke penjara. Hingga sembilan bulan kemudian, para detektif menggeledah Craig, dan mereka menemukan selongsong peluru seperti yang digunakan dalam pembunuhan, ada di dalam truknya. Kemudian dia ditangkap pada 22 Mei tahun 2009. Robin pun sempat dipenjara selama dua hari. Namun tidak ada bukti yang mengarah ke pembunuhan, akhirnya dia dibebaskan. Dalam persidangan yang digelar pada tanggal 1 Desember tahun 2010, Robin Hedit bersaksi dan mengatakan bahwa Craig pernah berkata, jika ayahnya terbakar, dia tidak akan mengencingi ayahnya untuk memadamkan api itu. Robin pun membenarkan bahwa selama ini dia dan Craig telah selingkuh sejak April tahun 2008, sehingga keluarga yang damai itu mulai berselisih. Kerry adalah suami yang sangat baik, dan dia adalah ayah yang baik. Namun, keretakan dalam hubungan mereka terjadi sejak keadaan dalam krisis keuangan Kerry mulai menghabiskan lebih banyak waktu di tempat kerjanya, sehingga dia merasa kesepian dan tergoda oleh Craig. Namun, Kerry ingin mempertahankan rumah tangganya, dan beberapa kali konseling demi memperbaiki pernikahannya. Kerry berusaha memperbaiki rumah tangganya dan memaafkan Robin. Hari-hari sempat berlanjut dengan sangat baik, seolah tidak ada masalah dalam rumah tangga, akan tetapi Robin dan Craig tetap melanjutkan perselingkuhan di belakang Kerry, sehingga Kerry pernah menyewa helikopter hanya untuk berputar-putar di atas kabin tempat Craig tinggal dan menyewa seorang teman untuk memfoto-foto memantau pergerakan istri dan Craig. Saat itu, Kerry yakin bahwa istrinya masih ada main dengan kakaknya, sehingga dia bertengkar dengan Robin, lalu pergi dari rumahnya dan menginap di rumah orang tuanya. Keesokan harinya, Robin pulang ke rumah. Namun Kerry tidak ada di rumah. Dia menginap di rumah orang tuanya. Meskipun Kerry menginap di sana, dia berencana untuk kembali keesokan harinya untuk mengantar anak-anaknya ke sekolah. Robin yang tidak mau menyia-nyiakan waktu untuk berselingkuh, kemudian dia menelepon Greg dan mengabari bahwa Kerry telah meninggalkan rumah untuk menginap di rumah ayah. Philip sang ayah yang sudah mengetahui masalah anaknya saat itu berusaha menetralkan keributan anak-anaknya dan berusaha memutuskan tali kasih perselingkuhan itu dengan mengancam Craig bahwa dia tidak akan mewariskan apapun. Dia akan dicoret dari daftar ahli waris dan mencabut penerimaan manfaat asuransi. Craig yang sudah kepalang jatuh cinta pada istri adiknya kemudian menjadi semakin serakah setelah mengetahui akan kehilangan hak waris dia tidak terima atas ancaman itu sehingga kemudian dia merencanakan kejahatan pada keluarganya sendiri dengan menyelinap ke rumah orang tuanya dan menghabisi ayahnya adiknya dan hampir menghabisi ibunya sendiri lalu dia berusaha untuk membakar rumah orang tuanya namun saat itu dia mendengar ibunya menelepon 911 sehingga dia mengurungkan niat untuk membakar rumah dan kabur dari lokasi. Sebelum polisi menangkap Craig, dia sempat membeli cincin pernikahan untuk Robin. Selain fakta-fakta tersebut, bukti CCTV dan saksi ahli pun memiliki teori yang memberatkan Craig. Craig memecahkan kaca agar terlihat seperti perampokan. Lalu dia masuk lewat pintu menggunakan kunci untuk membuka pintu. Setelah mengeksekusi keluarganya, dia menyebarkan gas di dalam rumah. Lalu, karena dia buru-buru harus meninggalkan rumah, akhirnya dia lupa untuk mengambil kembali kunci pintunya. Begitulah kejahatan tidak ada yang sempurna, yang akhirnya kejanggalan itu terbongkar. Setelah Carrie meninggal, Craig tinggal di rumah Carrie. Dia tidur di tempat tidur saudara laki-lakinya dan meniduri istri dari saudara laki-lakinya. Dia pun pergi mengantar anak-anak Carrie ke sekolah dan dia mengemudikan truk saudaranya yang sudah meninggal itu. Saksi lain yang hadir di persidangan pun memberatkan Craig. Suatu hari, Craig datang ke rumah orang tuanya dengan membawa pistol dan berhadapan dengan Kerry. Namun saat ditanya tentang itu, Craig tidak mengakui perbuatannya. Akan tetapi, Kemudian dia tidak bisa mengelak lagi setelah saksi tersebut mengeluarkan bukti gambar. Kerusakan rumah saat kedua bersaudara itu berebut senjata. Persidangan yang berjalan selama dua minggu itu, pada akhirnya Hakim memutuskan Craig bersalah. Walaupun keluarganya memaafkan dan memberikan dukungan padanya, sang ibu yang tidak percaya bahwa pelaku adalah anak kandungnya sendiri. Dia tidak pernah bisa percaya bahwa anaknya memiliki hati berdarah dingin. Namun fakta-fakta di persidangan membuat hakim semakin yakin untuk memberi putusan. Dia akhirnya dijatuhi hukuman dua kali hukuman seumur hidup untuk setiap kematian dan ditambah 85 tahun untuk kejahatan lainnya: perampokan, mencoba pembakaran, dan kepemilikan senjata api dan termasuk percobaan pembunuhan terhadap ibunya. Robin kalah dalam mendapatkan hak asuh anak dan dia diwajibkan pindah dari wilayah Springfield. Selanjutnya, anak-anak Carrie diasuh oleh neneknya Linda Hedit. Sepandai-pandainya menyimpan bangkai, pasti akan tercium juga. Kejahatan tidak ada yang sempurna. Semoga kita selalu dilindungi dari kejahatan. Terima kasih Sobat Yulau. Salam!